An·chi mai dake napjaenga. Virgin-de ong·jachim angni. Nang·na tariatemingan virgin ong·ahakonde. Hi, hello. Da·alde changsatai rimchaksotai ripengrang. Da·alde pringni ian mo. Andakemna ripengrang da·o rorote. Agana sikpiljaengba ka·dongsa sikaia. Taking vlog-ko asutaia ripengrang. Indakemna na·simang video-ko chakchike nibo, bon·e nibo, uni ja·mano anga agananggen taking vlog-ni kattako knaerangchengmo, hai joljol. Akbrotbrota gita, su·brotbrota gita, ka·machi kosakchi mai dake napjaenga. Virgin-de ong·jachim angni account-na. O, musa! Usa, virgin ong·jaming angni parde. Napmanjokchim ijan. Napa oka, napa oka dakjokchim, center bank-o. Da·o unan napskakujaenga. Ma virgin ong·pilahama, jasarang ong·anigimin. Aia, uinan man·jaenjoka. Usa, ian pakode. Mai dakenjok bai. Ma virgin pil·jok ma iaba, nang·na tariatemingan virgin ong·ahakonde. O, musa ni ubat. Napkuja angnaba virgin ong·emingan. Mai dakenga bai. Virgin ma? Oi. Oi, virgin ma? Virgin ma? Oi, virgin ma? Napjaenga. Facebook-ni tangka napjana na sko sa·dikpilenjok. Mai dakesa napjaenga era nembani. Kniba roka dakachimanga, ma rasongan koparan yang sangjokma knio roka. Acha, mama taking vlog. Na·an sikaming okaming, sikaming okaming daknaba man·kalenga. Chinga dakmasa sikaming okaming dake ninaba man·an man·e nikpakuja. Ripengrang dakemna chu·gimik kattako knana sikenchim ua taking vlog-chi napbaenganiba unode name dake tale ma·sigen mo. Ripengrang, bijan da·o rorote top ong·enga, bian mama Neobatni second ong·enga. Ga·suenga bisongan mo. Indakemna napbaenganibo unosa na·simangba name dake ma·sirana man·gen mo. Mai dakako virgin minga, mai dakako mai minga angade ma·sija. Da nimenga okaming sikaming dakaba dongja angade, indakemna mama na·an ga·su kalenga. Gitchamrangba virgin pil·pilengana binade. Ayo, dialogue-an komsom dongja. Mama takingba na ga·subaenga hane da·ora Neobatnan batang skataengjok angni nikaniode. Mai daken kadinge ronasa ra·baenga ia video-kode ripengrang dakemna. Gital mande re·bagenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo jedakode. Gital gital video katta ga·subarangko knana man·sona gita mo, indakemna ade atangde ka·dina sika video-ko nion mo, indakemna na·simangba taking vlog-chi napbaenganibo unosa ma·sigen ne, ripengrang. Da·alni video-de iasan ong·aia, nisengba sakantikon mitela, na·simang chakchike nianina mo. Bye bye mo, knalo niangskabajok.